neće tamo, gle. Surac, evo, nisu tu dopozirao. Miško, ti trebaš bit! Viške, nemojte liniju držati. Ajmo Silva, bravo! Moci, ajmo se! Ajde, ovdje Suki! Prva Suki, prva Suki, prva Suki, prva! Sevo! Ajde, Buda! Bravo, bravo! Ajmo Balču do kraja! Tako! Lepše kreiranje tona. Pomak! Ej! Pomak van! Bliže! Ja ću vas van, ne budete li pričali. Ne prerano, Rene. Ne znamo kad će završiti.
previsoko, Jan, ne previsoko. Bravo, Sej, bravo. Odi. Toma, nemate, Toma! Tako je, Seb. Ajmo, odbija. Ajde, nemoj drugo! Ajde, nemoj nositi loptu skroz od tamo! Daj loptu u okrenu! Nema ići skroz od tamo! Čekaj do kraja! Na drugo! Kubi! Bravo, Toma! Izdrži ga! Idemo vići, zajedno tempo! Dođi, ne bježi, Vesni, stoper! Tap! Višak! Uda! Nastavi Buda! Bravo! Tri samo uživi! Nemoj se bojati idat, Seb ti na korekciju! A nek 3, nemojmo 5 vraćamo. Ovi nagrado drže sve. Sebo! Čekaj, ne žuri. Kakvi su to baloni? Daj bez faula, Ustavi! Nemoj balone, centar. Gledaj! Meni prerano sila, tako je. Daj, gore! Bravo, Buda! Suda, čekaj! To je bilo faul. Jedan drugo, faul! Još ti
Ej, odmah gore! Golman više, nemoj da bombardiraju na nas. Gleda topce, bravo, tako je. Osta gore! Ostani Mika, gore! daj čvrst budi, Mika. Može Malša! Može! Može! Uzej! Gledaj me, stojimo, gore. Silvane, vraćaj se, ak nema leđa, Silvane. Primi i gore se okreći. Zatvori Jan, tako je. Odi bole, Jan te zatvorio. Ješ gore, ješ gore. Ješ gore. Bravo, dečko, bravo. Ide tu, stav, evo. Moraš igrati tu. Ej, tu sigurno, ej, napadnete, Toma. Snesi gore, tako je. Bravo. Silač, trči. Seb, ti ovdje, Silač. Sebo, vrati se, Sebo, Sebo! Silač. Evo ti ga, tako je. I samo gol! Aj, pogodi, trepše to. Odi, glas. Bravo, odlično. Mir, bek. Jedan, drugi. Bravo! Oj, oj. Bravo, bravo! Иди! Само стани! Ей, ей! Само движай! Ti si na golu sad da stojiš na crti i to je to. To ćeš biti golman, onda ćeš u zeleni biti golman. Tako.
Dobre, mirnije šetka, nema nervoze, mirno šetka. Kontrola. Bravo. Ti si desno. Bravo, bravo, bravo. Ajmo, boj. Dečki, usko, Maus, Silva. Silva, Maus, budite i kad lopta krene ide. Tu stojite, tako. Daj, igra se, daj, igra se! Nema njoj, idemo, Mika! Ne daj na to Drži ga! Mika! Mika! Prisrka, dođi ovdje, dođi. Vodi doli, Čekaj, znak! Ovo ne znam kad čupaš. Mirno. Loptu! Nema moju, ej!
Dobre! Evo je Silva! Uđi u gol! Uđi! Bravo, bravo, Trika, bek, to je duel gore u košenja. Stani na zadnjih veznog, Stuki, dođu. Bravo, dečki, da stavite, ajde, bravo! Ostani gore! Stavi, ne treba tu Sebo, Stoper je tu. Dođi na Stopera. Radi Silva. Bravo! Dođi neko! Daj pričaj! Ne moraš ići tu. Nemoj se bojati. Jenjaj, Toma. Bravo! Bravo! Ej! Drži do kraja! Nema logike, Balša ide u noge. Balša u noge, bira. Tu unutra, ej! Još! Može Balša. Sorry, ja kriv. Leđa! Ovako, večera, izađi, Balša! Nosi! Ajde! Toma! Toma! Silva! Odi desni, ti vedi set desni. Bravo! Leđa! Nemoj se, imate to, samo mi zapnječka prema lopti. Gledak si leđa. Bože, brađo.
Leđa! Ideš! Stiži malo! Povratna, ej! Emil, daj ga sabi! Leđa! Ej, sudi! Leđo! Malo Radoš! Jeli, daj plisak javanje dole od korne zastavite do 6, spetate se zaleđe. Ovo je vaša strana, sami ćete sebe zezati. Lomić! Igrat loptom kola. Ti si njega Jeli. Kači ovo! Smiri sad malo, smiri malo vole! Smiri preko Gormana, ne juri! Dobar tempo je! Miha! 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 Onda da ti! Leđa, lagana! Leđa! Može gore, radi Gorman! Visoko, visoko malo! Će biti vjerojatno poluvreme. Udala! Dođi, čuva!
Sad ćeš i ući. Malo si se griješi ući. Zato dođe ovdje. Boks desni stoper, Mika dođi. Piško lijevi stoper. Stukić lijevi bek. Mika dođi. Ne izgubite. Bravo. Vani! Vani! Onda prek sila, pa on krenuti. Malo se odmakni, Toma. Nemojte pužvat. Pusti njega, uplasti iz. Dobar, gledaj dalje. Pro. Tako je, bravo. Sve. Sve okej, evo. Nemoj žurit sa stavanje, pauzira. Dođi Maus, kaj se bojiš? Ne bježi, vezni, tap. Ej! Bravo. Dobro, da, sve okej. Ne prerano Toma, kako Silva isprazni, onda ideš ti. Ne treba 3. Lagana. Bravo! Jedan leđa, čisto, sedi ruke. Imaš gol, šta? Vrati nazad. Aj se vrati. Kuda, Ostane. majstore, odmah, Ostane, Piško, ostane. Ostane, skok. Silva, Voli, druga. Malča pazi na zaleđe. Prvo pazi mole. Drugu. Čamber. Idemo. Uraj ga Sebo. Stiši, Silo.
Silva. Odluči šta je skroz iza Mika. Udar ti od ručke. Treba lopti. Bravo, Sep. Amar, zamjena golmana. Ajde, golman. Mateo! Ne može raketiranje raditi. Izađi! Pomakni se. Golman, ništa, golman. Ajde Sila! Pa izađi už! Šta vole? Sebo! Sula. Tako je. Ništa! Daj! Idi u gol! Šetko! Prva, idi! Bravo! Tako je Buda. Ide Sebu. Bravo, pazi. Ika, ne kukaj dole. Već vas bi upozorio u prvom polovremenu. Ruka ga, Zvezda mora mijenjati. Gle, ima Leđa.
Dobre, ispred, nemoj do brava. Bravo! Stavi ga naš peso. Čekaj, znak dole. Edu. Dole ste prije centra malo. Čekaj. Čekaj, sam ovako služuje. Dobre za mene ćeš ti ovo. Malo sam
Radoš, nemoj me zajebavati. Pomaki, čekaj, niči se. Rado daj življe Čola, stani na stopera. Lijevo, piško izađi. Čekaj. Čekaj. Čola, stani na stopera. Piško izađi. Igramo leteću ni dalje. Stojim u pozicijama kad ide prekid. Ivan! Ide, vodite ovo. Dobro. Mogu, Lemi. Daj mu se vidi. Idi na nju, nemoj da... Ide, pazi. Disciplina, Radoš. Uskoš, psova! Ulazi u 6. zvjezdice! Bliži! Eto! Brane! Evo ti ga suno ti! Sam. Bravo!
Rami, ne boj se Rami. Kom tu bijeli igraj, dodam bijeli bez brige. Jako, Jan.
Silva! Radi iza dalej polu, učesti. Silva! Vodi čupaj! Odlot, Filipić, ćeš ti odlote. Pusti moja! Ajde, ne možemo! Zastavice, Soma, zastavice pokupi okolo Jan, napadači dole staviti ovaj obrambeni odbije ovu dinara djeka. Ani i ovo protiv konika. Nije briga. Ništa vidim.